Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera membru Governu Konstitusionál dasia nian la iha kapasidade hodi ezekuta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista sira, kinta-feira semana ne'e, loron 20 fulan Juñu tinan ne'e, iha Kantina Mata, Palásiu Prezidensiál Bairripité, Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, membru governu sira la iha kapasidade ezekuta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian, maske halo redusaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 nian. Tanba ne'e ministériu sira tenke hatudu kapasidade iha ezekusaun no orsamentu no implementasaun programa, nune'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão bele foka rezolve problema sira ne'ebé iha. Falta kapasidade membru governu nian. Kuandu la ezekuta orsamentu, i mezmu ke orsamentu 2024 nakonu em relasaun ao anteriór, hanesan hatete duni ne'e, primeira, para kontensaun despezas, nakonu, i para ministru sira hatudu kapasidade implementasaun. Se ministériu ida la hatene ezekuta nia orsamentu, entaun tenke haree didi'ak produtividade, kompeténsia ministériu ne'e. Mas ita foin maka metade do ano, ne'e, fulan Juñu ba Jullu, ita sei haree mak ne'e nosaun de kompeténsia, ne'e, Primeiru-Ministru nia kompeténsia, Primeiru-Ministru nia kredibilidade, nia autoridade rasik para haree buat sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.